Hello everyone, I'm Tunghi. Apni khan sob ke Tunghi laga channel te welcome kuri ase. Aji laga video toh bishi interesting ase. Etu para apni khan etu video toh skip nokuri na sai dibi. Ajikali bi kunba jaga ke toh government para control kuri kena thake. Apni para chuli kina katibo lage, apni para kila kapra lagabo lage, apni ki study kuribo lage, aro government ke permission loi kena bahar te jaise koile toh jail te thali dibo. Aro bahar laga movie khan saise koile toh morai dibo, nohole ba jail te thali dibo. Ena thaka jaga ajikali bi ase. To moi aji apni khan ke etu laga kahani koi dibo, etu hosa laga ase. Aro etu kahani toh kina hoi kena bahar te olabole parise, etu manu laga naam bi koi dibo, etu para apni khan etu video toh skip nokuri kena sai dibi. Etu jaga laga naam toh North Korea ase. 1981 North Korea political camp 14 te manu 20,000 thakise koise. Aro etu major te ekta maiki toh pregnant thakise koise. Tai toh etu jail te thala toh tai la galti para nohoi kena tai laga uncle North Korea chari kena South Korea polai ja para tai laga uncle karne punishment dia laga thakise koise. Kilmani North Korea ke toh ekjon para galti kam kurise koile toh three generation tak takhan ke punishment di koise. By chance moi para galti kam kurise, moi jail jaise koile toh moi la bacha bi jail jabo lagibo, aro etu piche te moi laga grandchildren khan bi jail te jabo lagibo. To tinta generation tak takhan para punishment di koise. Etu nishina etu maiki ke bi ena punishment dia laga thakise koise. To etu time te jail te hi etu maiki para bacha ke jonam dise. Etu bacha laga naam toh Seng Dong Hong thakise koise. Ena thakina etu bacha bi toh jail te dangor hoise, aro bhat sat bi thik para napai. Ek din toh bhat toh ekta spoon he pai koise. Ena thakina tai toh ketiaba bhuk lagina choha khan dhurina khabo, ena thakise koise. Aro tai khan thaka jail laga rules ki thakise koile toh, manu khan etu jail para polabole koshish kurise koile toh direct morai dibo. Aro manu khan jail para polai jabo laga discuss kura huni kena koa nai koile bi etu manu khan ke bi morai dibo, ena kurina thakise koise. To ena thaka time te ek din tai laga kokai aro tai laga ama duita para toh etu jail para polai jabo laga discuss kuri thakise koise. Seng Dong Hong toh tai toh 13 years he thakise. Etu time te tai para bhabna kurise, etu khobor toh police khan ke dise koile toh tai ke bhat bishi pabo naki koina tai police khan ke tai laga ama aro tai laga kokai duita toh jail para polai jabole kotha koi ase koi kena khobor dise koise. Ena khobor dia piche te camp 14 te kiman jon ase etu khan sob mati na tai khan laga usor te hi tai laga ama ke toh rusi te hang kurina morai dise, aro etu piche te tai laga kokai ke toh banduk para mari kena morai dise koise. Aro etu ekla nohoi kena Seng Dong Hong ke bi 6 moina toh tai ke bi punishment dise koise. Ena thaka toh tai dangor hoi jaise, dangor hoi kena 2005 te tai etu jail para polai jaise, ena polai kena North Korea para China jaise, aro China para South Korea jaise. Ena polai jai kena tai human right advocate hoise. Ena hua piche te tai para ekdam famous kitab ekta likhise, Escape from Camp 14 koi kena. Etu ke tai laga kahani toh pura likhi kena thakise. Aro etu ekla nohoi kena North Korea para toh South Korea ke toh manu khan bishi polai jai. Kile mane North Korea ke toh pura toh government para control kuri koise. Apni para chuli kina katibo lage, apni kina kapra lagabo lage, aro apni ki laga school jabo lage, apni ki kam kuribo lage, etu pura toh government para control kuri koise. Aro bahar la movie khan bi olop bi sabo nadi. Aro TV te bi cartoon ase, news channel ase, aro government para ki ki kam kuri ase etu khan he dikhai koise. Aro etu dunia toh kinika ase etu khan toh takhan ke kun ke bi nadikhai koise. Dikhaise koile bi etu dunia toh bishi biya ase, North Korea hi sobse best ase koina etu dikhai koise. Hoile bi etu major major te manu khan para toh pen drive te South Korea laga movie khan aro bahar laga movie khan loi kena takhan lukai lukai kena sai thake koise, aro etu dhuri paise koile toh takhan jail te thali dibo, nohole ba takhan ke toh morai di koise. 2022 te bi duita bacha para South Korea la drama saise koise, etu sa karne 12 years karne jail te thali dise koise. Aro etu sal te hi 2022 te ekta manu para toh tai tinta South Korea la movie saise, aro etu piche te gana khan toh 70 upor te hunise koise. Ena huna karne banduk mari kena morai dise koise. Etu para sob manu lukai kena hi sai koise. Aro etu ekla nohoi, rati te bi North Korea ke toh light khan nadi koise. Takhan ketia rati hobo light toh pura bon kuri di, etu karne manu khan rati ke study bi kuribole napare, 7 baji para ghumai jai koise. Aro takhan para use kura mobile bi government para control kuri koise. Randomly apni laga mobile laga screenshot toh government ke jai jabo, aro etu para takhan para check kuri kena apni para mobile te ki use kuri ase etu khan sob toh government para sai koise. Aro apni para internet use kuribole mon ase koile bi government ke permission loi kena use kuri koise. Aro etu bi 1 ghonta upor te kun ke bi use kuribole nadi koise. Apni para 1 ghonta use kura piche aro bi use kuribole mon ase koile toh government ke aro bi permission lobo lage koise. Etia bi North Korea ke toh etu nishina situation ase. Toh ketia moikhan takhan laga jaga bhabna kuribo, moikhan toh ekdam khushi para bohi ase India ke toh. Toh aji laga video toh eman tak he ase. Apni khan etu nishina video khan sai thakibole mon ase, aro especially North Korea la aro bi janibole mon ase koile toh koi dibi, aro moi etu nishina video toh ani thakibo hodai. Etu para apni khan YouTube te sai ase koile toh subscribe kuri dibi, aro Facebook te sai ase koile toh follow kuri dibi.